Hello guys, welcome back to my channel once again. Ngasidi Kangla Torban da chatpagi video ama hapkacharage mayam punna yengminarasi. Let's go. It got me thinking now, should I take it or leave it out? It got me thinking now, and now I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? Không lấy từ đó. Chia luôn này, bố chia luôn này. Không biết. Leave it out. What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue. 초반 뭐지 봐. 초반 너무 많이. kiểu pha là follow cái thiệt kìa thôi rồi anh nhìn thong án lên xí xuống giờ để hai lạc vào đâu anak ko migi di nungti la koi kana ni go nungdang waram do ayuk to orso koi di natraga na phong adum la aduna yum da ya aduga dum phong adum la ga sida chi la ga dum han gi ti ngam ma di ya ti sa li di kana di kang la bu sang la se du ko kana yi ai di ha ma la pan ai di am to bu la se si kai no moi photo na mom gi ra da ha bi ji aduna shikari no ma tau ni je ji jum na sida lambi se me sat ke leitra ga min ya sigi no ji daga chachalli Sapo yo lusa. Sapo yo mà đi u để đó food plaza. À đó thùng cái am lấy. Thì thùng cái am phải gì? Càng làm mà nung cái mal. Rồi đây. Thùng phải giờ am lấy. it out? It got me thinking now, and now I'm stuck in this loop again. It got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a blue. Mane. Hallage muk. Hana mai. Dang cái hàng ngồi. Muk hallage chela. Bazar do. Pan pulang mình. Chalo. Ini aman nih phone.
Hale. Lo. Jangan lo. Khung hana left right left sana wo. Angang sa nang mo yuhe mo su haiban. Lora sidagi halani hoi. Kai su toy hojik bazar. Bazar dong sat lagi hoi hojik. Bazar dong sat lagi. Hoi sai gi sai lo sat lagi. Bazar sat pe mo hapa gi. Nang ku sat le. Mayam video se loisanjarage matang sida subscribe tawbidaba mayam ama yawbodo subscribe tawsanbiramo aduga subscribe tawba mayam duna like share and subscribe tawhanbiramo. Thank you so much for watching. See you again in my next video. Thank you so much. Isa lo mong lại giờ lỗ bù masala dosa